Ndinu woyera, Ambuye Yesu. Ndinu woyera, Ambuye Yesu. Ndavomera, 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 Ambuye Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 1 July 2025, Yona subtopic kuvomereza vuto lako. Tikamanena kuvomereza ndi kuzindikira kuti ndachimwa. Believer, kudziko kuno kwadzadza anthu amatha kukana chimene iye achita. Tikuwerenga verse number 10 mpaka na verse number 12, chapter 1 buku la Yona. Mawu apamwamba, kuyitanidwa kwa Yona, kuthawa kwake ndi kulangidwa kwake. Verse number 10, Baibulo linena kuti pamenepo amunawo anaopa kwambiri nati kwa iye, ichi nchiyani wachichita? Pakuti amunawo anadziwa kuti anathawa pamaso pa Yehova, popeza adawauza. Verse number 11, tsono anati kwa iye, tichitenji nawe kuti nyanja itichitire bata? Popeza namondwe anakulakulabe pa nyanja. Number 12 verse, ndipo anati nawo, mundinyamule ndi kundiponya mnyanja, momwemo nyanja idzachitira inu bata, pakuti ndidziwa kuti namondwe wamkulu amene wakugwerani chifukwa cha ine. Kuvomereza vuto lako. Tipemphere. Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tikukuyamikani chifukwa cha kukoma kwanu mtima, tikukuyamikani chifukwa cha ulemerero umene Mulungu muli nawo. Tilinso pamaso panu Jehova, zikomo chifukwa cha mawu awa. Mutilankhule, tiphunzitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kuzindikira, kufufuza chimene chayambitsa vuto tisadagamule, tisadathamangise wina, tisadanchose wina, tisadataya katundu, tiyambe tafufuza, kodi vuto imeneyi yayamba bwanji? Dzachokera kuti isi? Matenda amenewa ayamba bwanji? Phata yake ndi chani? Source yake ili pati? Kugwedera kwa banjako dzachokera kuti? Kuonongeka kwa bizinesi yanga mpaka naifike pa zero, source yake nchani? Tifufudze kaye, tifufudze kaye, tizindikire chiyambi chayambisa nchani. Tikazindikira choyambitsacho, mpamene timayamba kuchosa pa nyanja apa. Asadafufudze choyambitsa, adayamba kutaya akatundu, adayamba kutaya zida zawo, adayamba kutaya ziwiya zawo, nkuganiza kuti tichipepuse chombochi chikumira kapena ulendo kuvura chifukwa chakuti muli dzakatundu dzambiri. Tisadataye tifufudze, tisadathamangisane tifufudze ka akugwedera, akugwedeza chombo ndani? Akuononga mpingo wathu ndani? Akuononga banja lathu ndani? Akuononga bungwe lathu ndani? Akuononga ofesi yathu ndani? Tisadagamule tifufudze choyambitsa vuto, tichizindikire. Believer, ndikuganiza kuti atatha kutaya katundu onse muchombo chicha, zonse zolemera zitatha kutayika, akadakhala kuti sadakhale pansi nkupanga maere, ndikuganiza kuti akadayamba kuyang'anizana kuti pakati pathu pano onenepa amene ali ndi ma kg ambiri ni ndani, timponye m'madzimo. Believer, usanditsutse, chifukwa zidafika pa worse. Ngozi ya panyanja ndiyosiyana kwambiri ndi yapamtunda. Kuteku mitima ya amuna awo adali m'botewa, mitima yawo idazuka, mitima yawo idatayika, adalibenso chiyembekezo. Ndipo pakadangodusa maola 2 asadapange maere kuti Yona yadziwike, china chimene chikadatsatira adangoyang'anizana, kodi wonenepa muno ni ndani? Muli bwanji nonse amene Mulungu akudalitsani ni matupi onenepa? Ino amene muma ma kg anu chama round 90, 100, ku ena 100, chakuti mukadakhala muli muchombo ichichi, akadakugwirani kukuponyani m'madzi, makamaka chifukwa chakuti matupi anu ngaakulu kwambiri, akadakuponyani m'madzi mukuti achipepuse chombo. And zikadachitika zimenezo mwaumbulimbuli chifukwa chakuti sadafufudze choyambitsa. Ena dangoipa nkhope, koma si amene akubweretsa vutoyi. Ena ngochenjera chabe pakulankhula, koma si amene akubweretsa vutoyi. Ena mwina amaoneka ngati hule, koma si amene akubweretsa vutoyi. Fufudzanikaye, muzindikire kuti zadza ndiyani, zadza ndiyani izi. Bwanji chombo chikugwedera? Bwanji banja likugwedera? Bwanji mpingo ukugwedera? Fufudzani, fufudzani, musayang'ane nkhope. Mukayang'ana nkhope muchosa anthu osachimwa, mukayang'ana nkhope muwononga ministry, mukayang'ana matupi muwononga, mukayang'ana kuchenjera muwononga, mukayang'ana kufatsa muwononga. Fufudzani mudziwe choyambitsa vuto, choyambitsa vuto. Ndimanena dzulo, tataya zinthu zosayenera kutaya, tachosa anthu mu mpingo osayenera kuwachosa, ena tapasa ma discipline osati tafufudza iye, mwina chifukwa choti nkhope yawo njoyipa, mwina chifukwa choti mwina mwache ngochenjera, chifukwa kuti anthu ambiri akuganiza kuti amene akhoza opanga adachosedwa, adachosedwa. Ndimati ndilize khwerere, tifufudze kaye, tizindikire kaye kuti vuto iyi iyidi amene akuyambitsa ndi uyu, phata lake ndi apa, source yake ndi apa. Now tizule pamenepo ndi cholinga chakuti chombo chathu chiyende bwino. Koma ngati sitipanga maere, koma ngati sitidziwa kuti dzamba apa, zedi tichosa anthu ambiri, vuto yosatha. Pitani pa nyanja mukafunsa malinyero, adataya zinthu zonse, kutaya katundu onse, vuto osatha pa nyanja. Vuto osatha pa nyanja. Adataya zinthu zabwino, adataya katundu wabwino, adataya za mabizinesi, adataya zakudya zawo, adataya zinthu zawo kuti achipepuse chombo popanda vumbuluso. Zotsatira zake adataya zabwino, kusiyabe vuto pa nyanja yawo. Onse amene mwacho sacha dzuyenda, dzuyenda, dzuyenda. Yona limomwemobe, chombo chili gwede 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 gwede. Mwapanga remove anthu 13, koma chigulupu chili gwede gwede gwede. Yona ali pansi. Mwathamangisa olakwika, mwachosa mu mpingo, mwathamangisa ena mu mpingo, anthu amene alibe zifukwa, maka chifukwa chakunenepa, ena chifukwa chakuipa nkhope, ena chifukwa cha mbiri zawo mwina zosakhala bwino, ena chifukwa chakuchenjera, ncholinga chakuti chimpingo chiyende bwino. Koma mutachosa lero, mpaka na pano chimpingo chili gwede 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 gwede. Yona kugonabe, Yona ali mtulobe, Yona ali pomwepobe, Yona kuzunzabe, chimpingo chigwederabe. Yona bwanji? Tifufudze. Napereka ntchito imene tikhale ndi nthawi yofufudza, tikhale ndi nthawi yofufudza, nthawi ya mayere, nthawi yopemphera. Chadza ndi yani? Chagwa ndi yani? Vuto lachokera pati? Mulungu tithandizeni. Jehova adzakutsegulani maso, kukuzindikirisani kuti tambwali weniweni pa ministry yanu ndi amene khulukhu amene akusokoneza zinthu. Mudzamdziwa chifukwa mudzapemphera. Mulungu adzathandizira kuti vumbuluso lipezeka, zindikirike. Baibulo lina kuti atapanga maere, Jehova adatsogolera maerewo kuti wovutitsa adziwike msanga. Dzulo manena kuti Jehova atsogolera ministry yanu, Jehova athandiza gurupu yanu kuti adziwike msanga amene akuchita phadayi, adziwike msanga amene ayimisa zinthu, adziwike msanga amene abweresa mphepo, adziwike msanga amene abweresa matendayi, adziwike msanga. And ndilizekhwerere Yona, tamvera, udziwika kakugona, ka uli mapulani anji, udziwika ka ukuyuza ndalama, ka ukuyuza zitumwa kuti asakudziwe, udziwika ka ukugwiritsa chani ntchito kuti anthu aphimbe m'maso. Tamvera, patalike pafupiko udzadziwika, udzakhala pambalambanda kuti waononga mpingo, waononga mpingo. Zidziwika basi, palibe dolo pamaso pa. Zidziwika, ndipo dziko lidzanena za iwe. Zidziwika basi kawapereka ndalama kwa maloya, zidziwika basi kandi chitumwa chimene chikukusunga kuti usadziwike, zidziwika basi kuti banja la pamtunda podethesa ndiwe, zidziwika basi ka udachitanji, udachitanji, zidziwika basi kuti mkazi uja udamgonadi, zidziwika basi ka wabisala chifukwa chani, zidziwika basi kuti zikuchitika zivuto ndiwe, zidziwika basi kuti udaba ndalama za tchalichi. Zidziwika chifukwa Mulungu atsogolera maere amenewo kuti oyambitsa vuto adziwike. Lero, lero tikunena kuti mzimu wovomereza, mzimu wovomereza vuto lako, tchimo lako. Baibulo linena kuti atapanga maere adamgwera Yona. Atapanga maere adamgwera Yona. Ndifunso akufunsira pa verse number 10, akuti adachita mantha Yona zitamgwera. Amalinyero adachita mantha chifukwa adayankha kuti, "Ndine Muheberi, ndimaopa Mulungu amene adalenga mtunda ndi nyanja." Onse amchombo adachita mantha, onse angalawa adanjenjemera, onse mantha adagwira. Ameneyi ndi amene Mulungu amene amampembedza. Ndi amene adalenga nyanja. Mulungu amene amamtumikira ndi amene adalenga mtunda. Onse adachita mantha nanjenjemera. Wachitiranji zimenezi? Wapangiranji zimenezi? Bwanji watonongesa zinthu? Bwanji watitayisa zinthu? Bwanji wasaukisa anthu? Bwanji wadwazisa anthu? Mchombo believer mudali gwedegwede wa phokoso. Bwanji wandonongera katundu wa hardware? Bwanji, bwanji, bwanji wachita choyipa chimene chikunthawa Mulungu amene sathawika? Bwanji wazemba yawe amene samazembeka? Taona, taona watonongezera zinthu. Taona watichedwesa pa nyanja. Taona, taona chimene wachitachi. Taona chimpingo chikufa. Taona, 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 taona chigulupu chikonongeka. Taona. Ndakufunsa funso, titani nawe? Tichitenji nawe kuti nyanja pakhale bata? Akuti nthawi imene akunkudzinga mmafunso nkuti mphepo ikuomba kopya. Ndiakumfunsa, titani nawe Yona? Titani nawe Yona? Choyipa ichi chagwa chifukwa cha iwe. Titani nawe Yona? Mavuto abwera chifukwa cha iwe. Titani, titani nawe Yona? Tichitenji nawe? Baibulo ikunena kuti Yona adayankha pamaso pawo kuti mtendere upezeke pamalo pano, mundiponye nyanja, mundiponye nyanja. Mukangondiponya, nyanja idzachita bata kukokoma kwake, mafunde adzaleka. Tamverani nonse mchombo muno, chere mavuto amene mwakumana nawo chifukwa cha ine, katundu amene mwantaya chifukwa cha ine, mabanja amene aonongeka chifukwa cha ine, mpingo amene waonongeka chifukwa cha ine. Kuvomeleza vuto, kuvomeleza tchimo lako, kuvomeleza kuti walakwitsa, kuvomeleza pamaso pa Yawe ndi pamaso pa mpingo, kuvomeleza kuti woyipa ndine, kuvomeleza kuti ndachimwa. Mzimu umene ungosowa. Yona unena kuti zimene dzakugwalani chifukwa cha ine, mphepo kukuombaniko chifukwa cha ine, katundu kuonongekaku chifukwa cha ine, mabanja kuonongeka chifukwa cha ine, ulendo ukuchedwa chifukwa cha ine, kuima kwa madona chifukwa cha ine, kuima kwa zithandizo chifukwa cha ine, kusayenda kwa mzimu era pamalo pano chifukwa cha ine. Kuvomeleza tchimo lako, kuvomeleza, kuvomeleza. Yona akuti mundiponye m'madzi, mundiponye m'nyanjamo, and mukangoti mwandiponya, nyanja idzaleka kukokoma, mphepo idzaleka mphepo, mudzayenda bwino ine ndikachokapo. Zidzalongosoka ine mukandiponya m'madzi, zidzalongosoka ine mukandiponya. Ochimwayo ndine, olakwayo ndine, khulukhuyo ndine, huleyo ndineyo. Dzusoweka idzi mu mpingo, dzusoweka idzi mdziko langa, dzusoweka idzi maminister, atsogoleri ovomereza kuti wochimwa ndine. Dzusoweka idzi maamayi achigwirizano ovomereza kuti ononga mabanja aeniyo ndine. Dzusoweka pa mpingo lero azibambo ovomereza ndaononga ine ana aeni. Dzusoweka inu, dzusoweka anthu ovomereza kuchimwa kwawo. Dzusowa, dzusowa izi believer. Kudziko kuno anthu amakana. Anthu amakana, kukana, kukana. Bwanji sine maeleto akugwera sine, olo vumbuluso yabwera ndi mzimu ena sine. Mupempherenso. Anthu auzidwa kuti mupempherenso, mufunsenso Mulungu kachikena, sineye. Mudziwe mzimu umenewu wa Chikhristu wokana chimene wachita ndi mzimu umene munthu amene samapita patali. Believer, ndimafuna ndilize kwerere ku dziko. Kukana tchimo imene wayichita iwe pamaso pa mpingo muchombo sudoloyi, koma umakhala kuti ukudzichepesera masiku chifukwa Jehova akukantha. Kukana tchimo kuti wayichita nkumayikana, Jehova anthu oterewa sasekererayi. Believer, ndikupasani zitsanzo m'malemba. Sauli adali mfumu ya Israeli. Atachimwa sadavomereze tchimo lake. Mwerenge chapter number 13 ndi chapter number 15 cha buku la 1 Samuel. Kuchimwa kwayamba, Sauli adakapereka nsembe pamene sidali gawo lake, chifukwa mafumu a Chiisraeli ankangotsogolera anthu ku nkhondo, osati kupereka nsembe, chifukwa ntchito yopereka nsembe idali ya ansembewo. Ndiye Sauli adapereka nsembe ataona kuti ankhondo amzungulira, adalowa malo amene sali ake. Zotsatira zake, Jehova adamkantha. Kachiwiri adamtuma kuti upite ku Nenevi, not ku Nenevi, ku Amaleki, ukaononge Amaleki onse chifukwa adachitira chipongwe Israeli. Sauli adapita, adakasunga zowawanya zonenepa, ng'ombe osapha. Ndiye Mulungu akumulankhula Samueli, "Samueli, ndikumva chisoni kuti ndidasankha Sauli kuti akhale mfumu ya Israeli. Sakuchita chimene ndikufuna kuti achite, sakuchita." Ndiye Samueli adalawira akakumana naye Sauli. Adamfunsa, "Mwachitanji mkulu? Jehova akutuma kuti ukaononge, kuti ukaphe Amaleki onse. Chachita inu ndi cha?" Mudziwe chimene Sauli adapanga? Sadavomereze kuti achimwa. Adapeza zifukwa zodzikanira. "Ayi, ayi, tasunga zonenepazi ndi cholinga chakuti tipereke nsembe." Ndi Samueli akumfunsa, "Kodi kupereka nsembe ndi kumvera, chabwino nchiti pamaso pa Mulungu, Ndikumva kulira kwa ng'ombe. Why? Jehova kuti ukaphe zamoyo zonse pa Amaleki, adachitira mwano ana Israeli. Agagi uyuyu bwa?" Malo movomereza kuti ndachimwa, Sauli adapeza chodzikanira, and zotsatira zake Jehova adamkantha, adamupha. Ndinene ndi inu amene mumadzitenga ngati madolo, inu amene mumadzitenga ngati mumadziwa kunena kwambiri, amene mumadzitenga ngati ndinu ochenjera, kumakana chinthu utachichita, ukuononga tsogolo. Ndimafuna ndilisekhwelere pena ndikukumverani chisoni inu amene mumafika pamalo tchimo litavumbulutsidwa kuti mphepo ikuwomba pano, Mulungu atavumbulutsa maere kuti mwapangisa ndinu, iwe nkumakana, "Ayi, sindapange, ayi, sindapange, ayi, sinda," pakana kupeza maloya. Muyiwina nkhani ku khoti, koma simuyiwina maso a Mulungu. Muyiwina nkhani pa komitipo, koma simuyiwina maso a Mulungu, chifukwa Jehova aweruza yekha. Jehova akukanthani, Jehova akubabadani, Jehova akulikitani, Jehova akuphwesani. And akalowera Jehova ekha, chidzakhala chomvetsa chisoni ku mtundu. Bwanji mutavomereza ngati Yona? Bwanji mutavomereza ngati Davide? Davide sadavute. Ndimafuna ndikuwuzeni choko, ndidomvera mtumiki weniweni amene Mulungu antuma, chizindikiro china chimenechi: akachimwa amavomereza vuto lake. Koma mtumiki amene azidzutsa yekha, mwina chifukwa cha abale ake, mwa iye mzimu woyera mulibe, amakana chinthu ngakhale achichitadi ndiyeyo. Sauli adamsankha ndi anthu chifukwa chakutalika. "Tikufunambo mfumu, tikusilira Afilisiti, tikusilira ana Amori, ana Amowabu ali ndi mafumu, nafenso tikufuna mfumu." Adapempha zimenezi kwa Samuel chapter number 8 ndi chapter number 10. Akuti Mulungu adapasa mfumu ya umunthu Sauliya chifukwa choti anthu adafuna, osati Mulungu. Now Jehova yekha adamuuza Samueli, "Ndampeza wapa mtima panga, mwana wa Jese, amene adzanditumikire moona mtima, amene adzakwanise za pa mtima panga. Now pita ukamdzoze." Adadzozedwa akuweta mbuzi. Okondedwa omvera, anthu amene Mulungu adasankha akachimwa amavomereza, amagonja. Davide atachimwa adapepesa, "Ndachimwa." Atafika Natani kumfotokozera mwanthano, sadachedwa, adati, "Ndachimwa, ndalakwisa, ndaphadi Uriya, ndagona nadi ni mkazi wa Uriya, ndachimwa." Akuti pompo pompo Jehova adati, "Ndakukhululukira, sumwaliranso." Kutanthauza kuti ukamakana chimene wachita, ndakuti ukupempha kuti, "Ambuye, mundiphe." Kuti choyipachi chisachitikenso pamalo pano. Mundimva mwana Mulungu, ndikukamba ndi ena muli ndi milandu kutchalichi. Enanu zinthu zimene mudachita mtseri zaphulika, akomiti azidziwa. Mwayitanidwa kangapo ndi komiti imene imapereka ma discipline. Now mwaoneka dolo kukana. Chimene mukulengeza pamaso pa Yawe nchonena kuti ineyo mungondipha, mukandisungabe ndidzingochitabe zimenezi chifukwa ndidzikanabe. Koma munthu avomereza kumakhala kugonja, pepani, sindidzachitanso. Ndiye Jehova amakusungabe ndi moyo. Koma inu amene mumakana chimene mwachita, inu amene mumachita kutemesa nkhwangwa pamwala mpaka nakulumbira, koma mukulumbira mwabodza, inu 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 tamverani, Jehova ngati simumpepesa kuyuza gulu akukantha, akukantha. Mzimu wovomereza ndi mzimu osowa pana, ndi mzimu wodula kuvomereza. Mundikhululukire, kaya anthu akunyoza, kaya mbiri yako itani, koma kunena kuti mundikhululukire ndachitadi ndi chimene Mulungu amachifuna. Ena mukutetezera udindo wanu, ndikavomereza andichosa, sindikhalanso mbusa. Ndikavomereza andichosa, sindikhalanso mayi wachigwirizano. Ndi bwino akuyimisa kupasa discipline, kaya kupasa ya 2 years, kaya kupasa ya miyezi 5, ndi bwino khale pamene paka. Anthu adzinena bwanji? Adzinena anthu hule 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 hule, koma iweyo ukulumikizana ndi Yawe, ukumpepesa, pepani Mulungu, pepani Mulungu, mukandidzutsanso siketi yanga sindidzavulanso, ndanyozesa dzina lanu, pepani. Munthu amene akukana samapepesa. Munthu amene akukana amaonjezabe kuchimwako, chifukwa amapeza anthu kumapasa dzachinyengo. Ndithandizeni kukana, ndithandizeni kuti zisadziwike lisizo kuti sindapanga, ndithandizeni. Ndi amaonjezabe kuchimwa, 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 kuchimwa. Ndi nkhani zake sizimatha. Nkhanizo sizitha mpaka notavomereza, mpaka na Jehova atakusakaza. Ndikunena ndi angati amene ndinu madolo kwambiri pakuzemba nkhani, mumazitama choncho: asanditha yayi, asanditha yayi, ndili ndalama, sanditha yayi, ndapeza loya, sanditha yayi. Ena akudalira abusa. Abusa ndachita kale kuti kusagamula zoti zindiyipire iya. Tamverani, ndilize khwerere, Jehova akuthibula, Jehova akusakaza, chifukwa zikunyansa, ziwonongeka. Mbiri ya Yawe ikuonongeka ndi mmene ukuchitira. Ukutamanda ndalama zako ndi maloya, wapeza mboni zabodza kuti akuphimbe, akubise, akubabada yekha Yawe, akusakaza yekha Yawe. Ndumva chisoni ine, sakusekerera Mulungu kambiri. Izi zikuononga ntchito yake. Yona adati, wochimwayo ndine, ponyeni m'madzi. Ndi angati amene angavomereze: wochimwayo ndine, mundiyimise pa udindo, wochimwayo ndine, mundichose mu ofesi, wochimwayo ndine, wochimwayo ndine, mundilange, wochimwayo ndine, ndimangeni, wochimwayo ndine, wochimwayo ndine? Kuvomereza, kuvomereza. Ndimafuna ndinene kwa azimayi, ndinene kwa azibambo, kuvomereza kuti ndine wochimwa dzimayipanga banja lako kukonzeka mwansanga ni Mulungu. Enanu zinthu zasokonekera kwambiri, mphepo ikuomba kwambiri pa banja lanu, sizilinso ngati mwakale. Ndimati ndinene ndi ayona, sungavomereze pa akazako: akazanga, mundikhululukire, ndakhala ndikuyenda mtchire kwa nthawi itali, zimenezi zapangisa kuti mphepo namondo woyipa dziwombabe pa banja lino. Wochimwayo ndine, ononga ndalamayo ndine, ndasokoneza zinthuyo ndine, masomphenya sakuchitika chifukwa cha ineyo. Tamverani, Mulungu adzayamba nanu chapter chatsopano, Mulungu adzachita nanu moopsa kwambiri. Tavomereza mzimayi, vomereza, vomereza mzimayi kuipa kwako. Vomereza, mzimayi, choyipa chimene wachita chimenechi chidzapangisa kuti moyo wako wauzimu ndi banja lako ndi utumiki wako upite chitsogolo. Kuvomereza, kuvomereza ndine wochimwa, kuvomereza ndine wochimwa. Mabishopu ambiri savomereza, tikuopa kupusa ndi anthu. Tamverani, mupusa zenizeni kutsogolo kuno, mupusa zenizeni ngati simavomereza pa mlandu mudaukana uja. Mupusa zenizeni chifukwa mphepo sileka, mphepo sileka, idziwombabe, nkhani sitha. Mundimva? Tikamena kuti mphepo sileka, kutaku nkhani yanu sitha, anthu adzinenabe hule hule, mbava mbava, mfiti mfiti, mfiti mfiti, wachinyengo wachinyengo. Kutaku itha chaka anthu akunenabe hule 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 hule. Why? Sudavomereza. Ndimafuna ndinene ichi ndipo muchigwire. Nkhani ikakhala yoona simathayi, imangokambidwabe. Ukayimva lero ngati yachitika dzulo, patadusa chaka ukadzayimvanso imakhala ngati yachitika dzuloli. Njoona nkhaniyo, olo akukana mkulu uja, njoona nkhaniyo. Nchifukwa chache pamalo paja pali gwede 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 gwede. Yona, Yona unongetsa zinthu, Yona kupwetekesa anthu, Yona kusaukitsa anthu. Yona, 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 sungavomereze. Yona, ufuna mpaka na chimpingo chithe. Yona, sungavomereze. Yona, ufuna mpaka na banja ithe. Yona, sungavomereze. Yona, mpaka na kampani titseke. Mphepo sikuleka, mphepo sikuleka, mphepo sikuleka, mphepo sikuleka. Yona, vomereza. Yona, vomereza kuti azungu adzabwerere. Yona, vomereza kuti madona adzabwerere. Yona, vomereza kuti bizinesi yambe kuyenda bwino. Yona, vomereza. Yona, kuti Mulungu akhale pakati pathu. Mzimu wovomereza kusowa, kukana. Ayi, ayi, sindine, ayi, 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 iyayi, iyayi, andichimwisa ndiwakuti, ayi, ayi. Oo, mutha bwino inu. Vomereza kuti dzilongosoke. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, ndikupempherera mzimu ovomereza. Mwana wanu uyu adachitadi koma kukana. Ambuye, mthandizeni avomereze kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Mpingo umene ukuonongeka chifukwa cha Yona uyu sakuvomereza. Mabizinesi amene atsika, Yona uyuyu sakuvomereza. Pagulupu pano, pagulupu pano, Yona uyu, Yona uyu, Yona uyu, Yona uyu sakuvomereza. Mphepo ikuombabe. Atate, thandizeni, dzina la Yesu, amen and amen.